Hai, nyɛ ŋuni ka a gari ma ŋun bɔŋɔ nini m bi nyɛli pɔhim alizambirigu di chɛ ka o baŋ ni m ma ŋun bɔŋɔ bi niɛŋ nyɛma ni ku ʒiya ya shee ka o lɛbi o shee ka n lɛbi o. N yaba, n yaba, Dom Naawuni kpaŋ a maŋ sɔŋ ti, ti bi gbihira. Sɔŋsim shɛli ku kani ka a lahi yɛn sɔŋ. Sɔŋsim din beni ya shee ka n labi yiŋa n-tirisi ka kana nti to mi chaŋ ka kana ti to ni nyɛ nasara. Ui! N yaba, niŋmi ania, dim suɣilo ka labina. Ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm, ti bɔri a sɔŋsim pam. Naa ni zani a nyaaŋa, ka zani ti gba nyaaŋa. N yɛliya ni n nya yɛn chaŋ ka lab maa na, o daa nyɛla ninsala, shɛli ka n labis o o ninsal shifani. N da mi la diɛma ashee nimmɔhi bala. N chaŋmi nti bili kɔbiri n-labina nti yiɣi chɛ ka n labis o o ninsal shifani n-chaŋ ka kana. Bawla. To. N bɔri ni n deei n zaŋ lahabali n tin ya. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, n tɛha n suhu ni m bi lahi yɛn chɛ nini n ti so ya ŋɔ. Ka o yina niŋ o suhu ni bɔri shɛli tiŋgbani ŋɔ ni. M bi lahi yɛn chɛ nini n-ti ninvuɣ so ni yɛn zali zaligu yi ŋɔ, ka o yina ni o taɣi zaligu maa. M min o ti ni laɣim kpe kparibɔɣu ni. M min o ti kpe jinjɛŋ yiŋkpali ni. Bɔzuɣu ka n yɛn su ya ŋɔ ka n yubu ku tooi niŋ, ka n yi zali zaligu ka shɛba yina bɔri ni bɛ taɣi zaligu maa. Ni wula? Bɛ kpɛla lana. Yuli yɛltɔɣa maa puuni. A yɛtɔɣa maa di kuli nɛmi zaa, dama biɛhigu yi ti beni ka naa zaani zalisi ka shɛba yiɣisiri li, to filim kpɛrila di ni. A nya li? Ɛɛn, filim n-nyɛ li. A mi ku tooi ʒiya ka a ni ʒiya ŋɔ ka bɛ filinda ka ti ʒiya li. To ni bɔri ni a yɛli ma shɛm m-bala. Ɛɛn. Naa, m ba kpana la, naa, naa yɛtɔɣa maa yɛli tiŋ naa niŋ suɣulo yuubu. Suɣulo ŋuna o mali li. Man ni di mini o yɛn niŋ shɛm gba o bi tooi niŋ paai. To amaa suɣulo maa n-ku bahi nyɛli man na ku mali shɛli pahiri o hali. Naawuni pahimi suɣulo. A ni yɛli ni suɣulo maa, yɛlimaŋli suɣulo ŋun beni. To amaa din kana ti paai shɛm ŋɔ maa suɣulo ni hali. n yɛn mali ti ya ŋɔ. Di yi pa halli, yɛlimaŋli bɛn filim naa. Ban la ti ya ŋɔ. Halli ŋɔ suɣuro beni amaa halli ŋɔ n-yɛn pili li. Din kuli nyɛ shɛm m-bala. Bɔtali, di mi kpɛla lala. Naam. Yuli sanda n-tu so m-bala. Sanda n-tu so m-bala. O ni yina kpe yi ni yɛn yiɣisiri zaligu wula ka niŋ o? Naa, sambani maa salo maa daa ka zaŋ buɣisi. Sanzali ni daa kpɛhi a nini shɛli maa ka a niŋ o shɛm maa, a di bi niŋ sanzali laa ka nyini naa ŋun bala. Man ʒiɛla nyaaŋa niriba kpɛma ka yɛn fili maa, a wurim kɔba ni kamaa garo. Din beni zaa m-bala naa. Ya ŋɔ maa ti yɛn chɛ ti nini ti so. Ka ti zaŋ o tahili ka a darigi o tibili ka o wumdi kumsi. Ban kpalim ni saa. Lala n-nyɛ li. Ai. Ba kpɛla lala ka daa tɛhiri niri ŋɔ su kuh o maŋa nti lɛbigina zaŋ doli yaɣiri kuna. N ka o yɛn su. Ka wula? Tɔri m-biɛni bala ka laɣim ni yɛli ya, Yi ŋɔ zambila n-chɛ ni ti so ŋun kam yihi o zuɣu na ni labisi o sɔŋ tiŋa. Ŋun kam yina ni o yiɣisi n zaligu ni tuhi o luɣ shɛli o ni bi tɛhi ni o chaŋ ni tuhi o luɣ shɛli pɔhim ni ku ŋme o. Bɛ lahi chɛ ni ti so ya ŋɔ, ka ban diri ya ŋɔ di bi paai ba mi. Afana san o mini n ba sanda Mabiyinsi ka ban dɔɣi ka bua lɛli Zama bɔmbɔŋɔ ka daŋ yana ti toori taba Mabiyinsi ka bɛ lɛbila bin zɔra ni taba Ka di nyɛla fali zuɣu Naɣ gɔri ti zuɣu O yi ka bɛ ŋubiri Zɔri alaafee. Alaafee n-nyɛ ba. Yɛla n-liri ti yiŋa. To ka ti bi mi ti ni gbaari shɛm ka so na nti ti dɔni a naba tiŋli ka a bo fa ka o ti ti. Wa, yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, m mi di yɛla ka di pa zuŋɔ. Di kpɛma. Lala yɛtɔɣa maa di kpɛm ti Dagbaŋ tiŋgbani ni. Biɛɣu ŋɔ ni neegi ka m bɔhi n yaba ka o yaba ni sani ni kpɛma ni bidibigi ni kpɛma. Naama o ni ʒi yɛla na di nyaŋ ma mini n yaba zaa yaa. To di mi ni nyaŋ n yaa maa, ninsal tumdila tuun shɛli a yaa ni nyaŋ. N pun farimi bahira. N mi ni fari bahiri maa, n farimi bahiri n yaa ni nyaŋ shɛli kam fari bahira. Din ti nyaŋ n yaa ŋɔ maa, di ŋuna, zɔri n ku tooi kpe din ni. Ni kpe din na, a ni wum n yɛla ka kana ŋɔ maa, dahin shɛli a ku lahi wum n yɛla. Din ti ma binyɛra ŋɔ maa, di dolila yɛlimaŋli, di yaa nyaŋ ma, zuɣu n ku lahi mi di ni yɛn gbaai shɛm. Yaba, zom Naawuni sɔŋ ma. Yɛlimaŋli ti bi gbihiri yiŋa. Di zuɣu ka ti yina maa, ti bi yuri mi. Zom Naawuni, a yaannim maa zuɣu yuli ma n-sɔŋ ma. Tɔ! N yaba, m bi goori a noli ka a bala m-bɔŋɔ maa. M ba m-bala. Dama ni lihir o maa, a ba nyini bi mi binshɛɣu ŋun kul lɛbig o jaŋkuno ŋɔ, o dola kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa din niŋ din taagi m mana zaa. Lala nir maa ŋun ku po ti ni nir kam ku tooi fa o bahi. Ni gbubi binyɛr shɛŋa ŋɔ zaa, o garimi yaa. A bi tɛhi ni a mini a ba ŋɔ ko n-doli kpɛna? Tɔ ŋun benimi, mani ŋɔ ma mi yɛn nya o, nyin ku tooi nya o. Di zuɣu o ni gbubi buɣim shɛli maa yi niŋ din tahi ma, di niŋ sa ti kɔŋ. Di zuɣu n jɛbiri yi niŋ fali waɣili, a sa n-kɔŋ ma. Di zuɣu sa kuli tooi fom bahi. Zuŋɔ dini maa di nyaŋ n yaa zuɣu n yɛba di saɣiya. M baɣibaɣi ka m pihiri niŋ. N ku toogi ya n ku tooi ni yɛli n ku tooi maa n ku tooi n ni ku tooi tooi shɛli ŋɔ n bi niŋdi li n ku tooi tooi li n mila n yaa ni nyaŋ shɛli ŋɔ di nyaŋ n yaa n ku tooi di ku tooi niŋ di nyaŋ n yaa ni kuli ni di nyaŋ yaa di nyaŋla n yaa maa wai zɔri dabiɛm kan ka bɔ n zibi yuŋ kasa hoi mɔɣa ni ku doya maa a bi teeku mɔɣili di zaa kom bɛ dinni a bi nya teeku mɔɣili din ni galisi din doya din ni galisi din bi naara din bi yuura To lala yaa ka ŋun lɛbigi a ba jɛŋkuba dini ka o gbubi, to man dini maa yaa biɛla m-bala. Ŋun yaanim dini ka o lan tom bɔhi, to man yaanim dini maa ko ka n kuli gbubi m bi lan chaŋ shɛli polo. Ŋun ni zaŋ shɛli n-doli ti ŋɔ maa, tinzunnim tia ka o zaŋ tuhiri ma maa, mi ku tooi tuhi li Dagban din noli ka. To, m pun yɛliya ni labisi o. Gbamu viɛnyɛla, gbamu gbubi, gbaŋ naba. Ma ŋun bɔŋɔ ka a wuhiri tim, yaɣili tim, ka a puhiri ma ŋun bɔŋɔ tim. Gbubi viɛnyɛla. Din chɛ ka o suhu yiɣisi maa, m mɔri maa ka o gba bela yiŋa ka mɔra. Ŋuni ka a mɔra? A ni tooi mɔ ma. Ni ku yɛn ya shɛli ka n labisi o o ninsalisili puuni o ni labisi o. Man mɔri ka a mɔra, a ŋmari ʒiri pam. Pam boli tiŋgbani pam zati. A ŋmari ʒiri. Ti yɛli kam pali laa sani, a yi ka chɛ ti ŋɔ a ti ku mi ti yɛn gbaai shɛm. Ni yɛli ma, yɛli m bambɔŋɔ, din tooi niŋ ka n niŋ kaman kani ka wuntaŋ ni yi polo n fooi ti nya bee mali yi ba ka a mali a jidana kaman paɣa ka o lɛbi pa koli ka m bihi ka bɛ lɛbi kibisi. Di nya ŋma di gba be tuma ni. N toya. N pahi suɣilo ka kpi ka chɛ m paɣinim bihi. N kpe ni zaŋ nyɛvili chaŋ. Yaba sɔŋmi ti. Din toya suri saa n waɣa ti nyaŋ ma. Din nyaŋ ma gba be tuma ni. Wai Naawuni! Wai Naawuni! Wai yaa n Duuma la Naawuni, taɣila wuntabili ka pilo ŋun nyɛ bukaata zaa. Wai yɛla m-bɔŋɔ. Nyari bɔ nti nya ti lala? Yaba. Naa. Ni bɔla maa, n bɔla mi na ni n ti bɔha. A mi di yi niŋ n yi zali zaligu bee ka n yi zali yɛtɔɣ shɛli n yaba, a ni tooi yiɣisi li. Naa, man ŋuni ka a zaani zaligu ya ŋɔ, ka m mi yiɣisiri li? N ku tooi buɣisi. A ku tooi yiɣisi li. M pahiri n yaba. Naa. N yɛli ni binshɛɣu di niŋ yiŋ n yaba, a mali yiko ka a tooi yɛli ni di niŋ maa. O tiŋ naa man ŋuni n ku tooi buɣisi nyini n-su m mini yiŋɔ zaa. N yɛn bɔhi a mi n yaba, a mi ni bɔhi paai shɛm yaba ka ʒiya ŋɔ, a tooi bɔhi paai lala? Ayi, Tiŋ naa, m bi buɣisi. Ha? Ya m bi buɣisi. Ka bɔ n-taali ka n zali zaligu, ka a chaŋ ni a ti yiɣisi zaligu maa? Tiŋ naa, a ni yɛli zali shɛli maa, m bi baŋ li. Ka a zali zaligu kaman ŋun bɔŋɔ chani ni n ti yiɣisi. Iin, a bi baŋ li. A ku tooi zali zaligu ka n yiɣisim li ni man ŋuni. Kai, a ŋma ʒiri! A ŋma ʒiri! Kai zo, m bi zali zaligu wula? A bi chani a ti lɛbi jɛkuŋ ni sara? Kai naa bi yiɣisi n zaligu. Oo, tiŋ naa, di nyɛ lala zaligu maa ŋuna, n chaŋya. Ka ŋun lee zali li maa? M mi farimi bahira ka n chaŋ ni n ti fa m bahi. Kai! N zuɣu a kpɛma nini! A kpɛma nini! N fa m bahi! Sai ka zama so tima! To n yɛn yɛli a mi, Dagbaŋ ŋɔ zaa bukpahinima man nyɛ bɛ yaan naa, a yi bi mi, nyin baŋ ma. N zo, man bi varisira, n yɛn dim bi varisira, n yi ku yɛn dim, n dimdimi. N zo Naawuni yuwa! Naa, m bi mi mi. Naawuni yuwa! Ni yuli na ka di nyɛ nyini. A farimi bahira. Bɔni ka bɛ faai ma bahi? N chɛ ka bɛ faai ma bahi. A fari bahiri maa. A mi ni ŋun leei jɛŋkuno maa m-bumbo lee bala. Naa, a ti zo. To Dagbamba bi ya ni a ti nya ka diri zaŋ suu kuhi o maŋa ka yihi li kanna, o yɛn niŋla wula? Yɛlima! O yɛn suya di tɔɣu ni. To a niŋ karimbaani chɛ ka zuŋɔ niŋ a bahigu, a piligu ni a bahigu, ka lala pa ti maa niŋ ka a chaŋ ni a yɛn faami bahi. Bee a tatabo yi ti yi luɣ shɛli na. Ni chɛ ka pɔhim ʒe piliŋgi kuɣ o, ka bɛ guh o lubu na guhi je ka o gballi kpalim di ni. Ŋun chɛ ka zuŋɔ niŋ a bahigu, a piligu ni a bahigu, ka lala pa ti maa niŋ ka bɛ kana ni a chaŋ ti faai bahi. Kulima! Ka yaa yim zo ŋɔ ni. ŋɔ kari yo. Yura agwaya yu kuli na la la yura gwaya yu ka kɔŋ tuma tumbu yura agwaya yu yo kuli na la la yura gwaya yu ka kɔŋ gosuma zubu yura yiti tega yɛla n sibiri la shinkafa bariya ayo n bi sa. Ma. Ma. Ma wula. Ma wula. Ma wula. A chɛndi ŋɔ maa wula chɛndi ka a lee chɛndi ŋɔ maa bɔɣa niŋdi mɔɣu ŋɔ ni asibi yin zaa ka n kpɛna mɔɣu ŋɔ n ti bɔri a shee n ku n daŋ gili mɔɣu ŋɔ zaa ti kana ti nya a shee ŋɔ maa. Zuŋ zaa ni kuli yina n bo a shee hali shɛɣu nyɛ ni da mɔɣu ŋɔ ni dari shɛli. A zaŋ yɛlli kam ti Naawuni, zaŋ yɛlli kam ti Naawuni ka chɛ ka ti labi yiŋa. N ti doya wula, n ti doya wula. Ka ti labi yiŋa. Zaŋ a suhu ti Naawuni ka ti labi yiŋa. N labi yiŋ ti niŋ bo n-ti kpuɣi buhi yiŋa. A bahi yi be yiŋa ka yiŋ doo beni. Ŋuni n-lee jaŋkuro be bini la, wula ka ya niŋ ka o ti doya? Ka n labi kuli yiŋa nti nya suhupiɛlli dini nti lihiri ŋuni. Wula ka ya niŋ gbihi? Wula ka ya niŋ ʒini? N ku tooi ʒini, n ku tooi dɔni. Bɛ mi ni yɛn niŋ shɛm. Chɛli ba ka m be kpe wolisiri m maŋa ni so ni be ya. Ŋun mi dee be yiŋa ka n lihiri o ka mali suhudoo ni ʒiɛɣu n ka suhudoo. Yɛn niŋ. Ka n gba kuli yiŋa ti gbihiri wula nti ʒiya wula. Nyin gba m-be yiŋa ka ti yuunda a ka mali suhudoo. To a ni ku tooi kuli n-yiɣisi kuli n ko nti ʒi yiŋ wula. A zom Naawuni chaɣ ti labi yiŋa. Yɛlli kam bɛ doli Naawuni sani. Chɛ yɛlli kam ti Naawuni. Oi! Ka chandi pɔɣa niriba ŋɔ chaŋ shɛm maa. M ma pumpɔŋ a ni kpuɣi o yi maa, niriba mi a ni chaŋ shɛli. Ka m be nasara gba yiɣisi n-kari a naba. Simli yini zaa hal ka yuŋ ti zibira. N chaŋ ŋɔ maa, a mi yi mali alaafee, yi ka alaafee, bee o ni kari o naba maa o nya o bi nya o, niriba baŋ. N yɛn ŋmala ninsal yɛma maa. Nir dan bɔriya wula? A bi mi niriba ni kpa shɛli polo, a bɔri bi shee wula? M bari bi mi o ni be shɛli. Wula ka a fo n-ʒeya la? A mabia? Ma yiya. O yiya? Dama n ni o yiya maa, biɛɣu ni man bi gbihi ni paagu. Dama n ni bi gbihi ni paagu maa, n yiɣisimi paɣi kom n-kpɛra. Ka nyɛ o ni yiri ha kaman mi la binshɛɣu ka o yi ni o ti niŋ ka gbubi dee m ba. Kaman puhi jiŋli maa naai ka kpɛna ti lihi o duu o na bi kpɛna. Ban be nasara ti yina ti bɔhim o yɛla kaman yɛl o ni yina shɛm ka o gba bihi o naba yina asibili yini hal ka yuŋ ti zibira bɛ so so na bi kuna. Oi! Amaa gba di lan niŋ bo yɛl palli lan pahi ti ya? Ka o ni lan yiri ka lan kpuɣi a ba lan pahi yiri chani ŋɔ maa? Eh? Yaa ti bɔr a shee. Din mali ma dabiɛm, a mi bɛ ni dan chaŋ maa, bɛ mali alaafee bee o ni kari o naba maa o nya o? Ka o yi daa nyo bɔɣu bee n-diri mɔɣu maa ni? Dama bɛ mi bɛ ni kpa shɛli polo. Naawuni ni chɛ ka bɛ mali alaafee. Naawuni ni labisi ba na. N di mi ni o bia, ma o mi ni kanna, n ni chaŋ, di yi tooi bia, a ni labina ti nya a o kuna. Tɔ, di ŋɔ puuni yiŋ na. Ma, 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 m banim kanna maa. M banima. Ya. Bɛ kanna. Niŋ soro ka ti paai duu. Yɛli yini ka m mi di ku bɔri ni m bɔhim ma. Ti ni ku zo n-gili shɛm ŋɔ maa, ti zo n-gili tarigi m-bala. Bee ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nya sɔŋsim n-ti m ba? To, bɔhaya, yɛtɔɣa ka a bɔhi ma. Doo naa n-nyɛ ti zo n-gili. M bɔri a yɛda ni n chaŋ chandi ŋɔ. Zaa mini bili maa. Di duni n kahigali. Kahigima. Bidibgi yi polo. Bidibgi maa mi o zamdi shɛli ka o yiɣisi nyin naai o zaligu. Naa ba piri sandari amua ka lɛbi o jɛnkunu. Bia maa nyɛla ŋun kpe dɔɣu ni o bo ti yaana n-ti ti o. Kai! Buɣulana! N wumda. Ka n kuli ʒiya ŋɔ n nyɛvili ni yɔdin ni. Kpe n-kuli labila yɔɣu ni n yɛra ŋɔ o bɛ yɔɣu maa ni. Bɛla. A wum buɣulan yɛltɔɣa maa? N wum li, naa. Ni bia maa kpe kpɛm ku labina yɔɣu ni ni o ti bo tim na ti tim na ba piri sanda. Ka yi ya buɣili na. To, naa. Mo kpe kpɛm ku labina yɔɣu ni. A wum yɔɣu maa yuli ni kpɛm ku labina, to ti labina pa mani. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bia niŋ zinchili. M mi ku laɣisi li ni pɔbi ni leemu ni timbia. O mini bia maa ni laɣim yɔɣu maa ni, ka nya o mini bia maa ŋun gari o kpee. Allahu akbar. Nasara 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 Yaa n Duuma la Naawuni Nasara chandi ŋɔ naɣila o chaŋmi ni o ti saɣim n Duuma Naawuni din dee nyɛla maligu soli zuɣu.